Gípí papa ye dekhai diye na. Sodi ton de na. Accha. Katoka. Gordame lumpang ampam niro. Kangkítoka silo kapé podong odoji gílen gapé aimang aipé podong oladung. Édémpila ngo ukum talíng sokké video dém toladung podong énam sé aipé kapodak émna so video koi topopé émna ngo jogo méla todung kangkítoka odokké fishery té sinna ngolukké asi mane polung ongodung duklen yekun duklen kuman kapaye odokké sé kangkítoka lotta sé sin asopé iladung. Actually podong oddo don asé rogandang né odokké podong ong asukumíloi asi dé sin yokpak dakku. So gílen gapé aimala jogo ukum talíng sokké video dém toladu bona sé katoka odokké jogo ong asulangkula kangkítok argi ko potar gílí sé asopé ingapamna dubong. Hello everyone, appun kumríksudung mai nala so YouTube channel apa ho appun ala rupai ngo sinai ladu odokké podong holo odokké ané kanggolo gídak ané botta kamdak mamoni kanggolo gídak so nolum kati ladu to dekhai biye video skip mape enda paka to podong ola dikila ladu pope nolu kati ladu to odung ei kubong ola sa keri mingkam ahin keri. Gípí papa ye dekhai diye na. Sodi ton de na. Parang ne. Ang to ido bokai ek mai. Hai, tarik re lumpangi. Anu si, ane kanggol gítang hol. Inchi size top lage. Accha. Katoka. Gordame lumpang ampam niro. Ayo botta di amang ida barikang e. Odo min dek dek ko botta in kato. Gora gora sok gída. Hey goru nam kobam pakai gore. Kangkíto botting kabona. Aya bes. Parko paina me lumpang no. Ere hin acche potar de bida do. Gorre koila. O mamoni gítíl gída. Katila duto. He gorre bottaru rai kola kola gor. He lamba dungai odok gorre mane kopagam na. Parko paina lepto. Odung ko bope. Hato ode potar gíl acche ukume. Ukumani dope pengangam dung acche. Aru mane botte imada. Botta na barikange amada dukoi botta eson. Kangkíto parko paina. Lumpaga. Ede. Baccha. Oh my God. Isi ngai ham pubom mane sina lina. Sina em. Irong mo sati nam tabul pai nei. Pani, pani, ban pani. Ase man mam lo iska. Aja na mane mobile lo gal lo gora dak se. Bolop koi lamba kama bode. Lamba kama asa pillo. Song lupai. Koi tapanam. Iyate rakhi lowa. Sokpan kamil pai. Parko pairo. Kai ngolu. Gitu mama tadi emang. Asong apa? Jur ami hai. Tatum na. Pamai son. Gini. Ayo bom na kudek. Ongmai duk dun. I tampang kere samulaya jur bada. Kami pasti gerak. Asi asi lo. Ada. Ini. Okolan bulu arík. Kapé koi kun. Guri pai ko bulu kekhona amdani ko gídagai. Odokké bulu kapé koi. Kai. Aru dekko dol gípénam dungai da, odopang mane aru botta botta yan dol biyé, so nolu dekhai bito. Dei raga bo. So, panganu mangoni kanggel gídak kubong. Ongo tapam dai odokké ongo mai pamang, émpila upak gí kubong na odokké. So, supak ané kanggela gídak kubong, odokké so botta kang silo. Duibar ikabong botta namé longkoin botta pakkang, odokké silo hinda, aru botta panam duda adam yangai botta arak dekopé. Kebel mama bu isu ina pekta mama nama dudo. Isung mane gídung ajoriyo, odokké ané kama bina tomang, odokké pangol gídak kubong, odokké bidang kapka, odokké mamoni gídak kubong, isu ina pekta mama nama dudo ne kones. Isu ina nam legange, odokké sé kanggolo. Bungu sina kol gíbo tangné pé. Ané kanggolo mun gítangné, odokké so video ém segulong ini gíbong. Odokké kapé kato napé like, comment, share and subscribe bilang, odokké next video do aku silang kapé silangka video sabong. Bye bye, love you.